Käesoleval aastal töötab Käva kaevanduses väga edukalt Heino Karu läbindajate brigaad. Nii veebruaris kui ka märtsis läbindas brigaad üle 500 meetri strekki, andes tõuke kiirläbindamiseks ka teiste tuksti kaevanduste kaevuritele. Suur läbindamiskiirus saavutati töö eeskujuliku organiseerimise ja tehnika oskusliku kasutamise tõttu. Brigaadi iga liige valdab mitut eriala. Mitmel brigaadi liikmel on ka minöörikutse. Kõik see võimaldas maksimaalselt kasutada tööaja iga minutit ning suurendada tsüklite arvu ööpäevas. Tublid läbindajad annavad väärika panuse 7-aastaku ülesannete enne tähtaegseks täitmiseks. Segakor Heli tulid külla esimese internaatkooli laulusõpradele. Niisugused külaskäigud on muutunud neil kauniks traditsiooniks. Käesolev kohtumine on arvult juba kolmas. Nagu eelmisedki, nii ka tänane kujuneb meeldivaks muusikaõhtuks, mis lähendab koore ja annab head eeskuju noortele lauluarmastajatele. Neid on aga esimeses internaatkoolis palju. Seda peamiselt tänu energilisele muusikaelu entusiastile, koorijuht Otniel Jürissaarele. Tema käel on kooride meistrilikus kasvanud sedavõrd, et näiteks möödunud aastal 100-aastaseks saanud segakoor Heli on tuntud mitte ainult oma linnas, vaid kogu vabariigis ja ka väljaspool selle piire. Kogunesid linna tööstusettevõtete kunstnikud ja kunstikomissioonid esimehed ahtmesoojus elektrijaama, et vahetada mõtteid tööstusesteetika ja näitliku agitatsiooni küsimustest. Ahtmesoojus elektrijaama kollektiiv astus esimesena meie linnas tööstusesteetikas praktilisi samme. Mõndagi. Paljud tsehid ja muud ruumid on kujundatud kaunilt, kaasaegselt huvitavate värvilahendatega. Ilmekas näitimitatsioon. Kontrastiks on kahjuks veel paljude tööliste ebaesteetiline tööriietus. Kokku tulnud said kuulda, et kunstnik võib ettevõttes tööviljakuse tõusule kaasa aidata samuti nagu ratsionaliseerijad ja leiutajad. Edasi algab asjatundlikult koostatud projektist, seda ütleb ahtmesoojus elektrijaama moodsa kujunduse initsiaator peainsener seltsimest Tõugjas, arutades kunstnike Peeter Somelari ja Harri Kadaja uusi kavandeid. Koduteelgi jätkub elav mõttevahetus kuuldu nähtu üle. Kas mitte oma ettevõttes teha samuti või veelgi paremini. Aga muidugi seltsimehed, julgemad peale hakkamist.
seinikaevurite töösaavutusi on populariseeritud kogu Vabariigis. Televisioonireporteril Rein Karemäel on valmimas reportaaž põlevkivitootjatest. Teda saadab teise kaevanduse 4. Jaoskonna ülema asetäitja Hans Johannes. Paljud üle Vabariigi tuntud algatused said just siit, 4. Jaoskonnast alguse. Seegi kord külastab reporter ENSV ülemnõukogu saadikud Endel Priivitsat tema töökohal. Juunikuus läbindas Endel Priivitsa brigaad ühe masinaga 815,6 meetrit strekki, ehk ligi 68 meetrit ühe läbindaja kohta. Laadimismasina keskmine tootlikus oli see juures 76,27 kuupmeetrit mäemassi vahetsunud. Tubli rekordi parandus, mis sel pool aastal oli põlevkivibasseinis juba kolmas. Tavaliselt kogunevad Rustis Eesti põlevkivi koosolekutele mehed. Ent kord aastas, 8. märtsil, on koosolekute saal pidumeeleolus naiste päralt. Trusti arvuka meespere nimel tervitas aktust avades naisi nende pidupäeval kaadrite osakonna ülemseltsimes Matjaš. Seekord oli sündmus seda pidulikum, et keemialaboratooriumi 9 töötajale antikommunistliku töö lööklase austav nimetus. Tubli tööga teenitud lööklase tunnistusi andsid kätte juhataja Väinu Vilup ja parteiorganisatsiooni sekretär Valentina Prokopovic. Pärast pidulikku osa keegi koju ei tõtta. Las mehed ootavad. Rikkalik einelaud ja ka tuju palju lubavalt hea. Ka kibedat pruugitakse tänasel magusal pidupäeval. Elav sagin, vestlus, läbematu ootus. Lüüakse rublad ühiselt kokku ja varutakse seda, milleta naistegi pidulaual pole õigut maiku ega mõnu. Ja naised on tublid igas asjas. Tänase peo ja homse töö terviseks. Sirgala põlevkivikarjääri võimsus kasvab iga kuuga. Karjäär on Balti soojuselektrijaama peamiseks kütusega varustajaks. Kui eelmise aasta detsembris kaevandati siin veidi üle 3000 tonni, siis tänavu toodetakse 6500 tonni põlevkivipäevas. Enneolematult kiires tempos kasvab ka tööviljakus. Juulis kaevandati karjääri iga töölise kohta 374,2 tonni põlevkivi. See on 2,6 korda rohkem kui Trusti Eesti põlevkivi keskmine. Karjääris toodetud põlevkivi on basseinis kõige odavam. Juulikuus oli tonni põlevkivi omahind 1 rubla 66 kopikat. Neil päevil hoogustub ettevõttes võistlus mäetehnika parema kasutamise eest. 10 ja 15 kuupmeetrilise kopamahuga ekskavaatori hiiglased, buldooserid, 10-tonnised isekallutajad. See uus võimas tehnika oskuslikes kätes on edu tagatiseks.
Käesoleva aasta seitsme kuuga on Sirgala kaevurid tootnud 58 ešeloni üleplaanilist kütust. Kaevurite päeva tähistavad nad uute tööedusammudega. Töö on raske, kuid suureks tuluks kogu rahvale. Põlevkivibasseini kaevurid tähistavad traditsiooniliselt oma pidupäeva kaunis Toilaoru pargis vohavate puude all. Lühike sõit bussiga ja oletegi juba merekaldal. On mitmesuguseid meelelahutusi. Nii tõi möödunud aastal Eesti riiklik filharmoonia külakostiks huvitava kontserdi, mille arvukas vaatajate pere soojalt vastu võttis. Võib pidutseda mitmel viisil, nagu needki mehed. Ikka põhjani, mida kõvemad kraadid sees, seda ümmargusemaks muutub maakera ja tugevamalt mõjub tema külge tõmbe jõud. Kas ei võiks parem jälgida huvitavaid võrkpallilahinguid või kuulata kontserti, nagu seda enamus tegi? Ja enamikul jätab kaevurite päev meeldivad mälestused kogu aastaks. Õhtuhämarikus vuravad bussid pidupäevalistega tagasi linna, viies vastu uutele töödele ja ka võitudele. Kes meie linnas ei teaks Mart Vilti, teise kaevandusi spordimetoodikut, käesoleva aasta kergejõustiku suurimat üllatusmeest. Juba hooaja alguseks on tal kaks toredat saavutust rahvusvahelistel võistlustel. Praegu ta saavuski reisilt Prantsusmaale Humanité kevadiselt jooksukrossilt, kus ta suurima üllatusmehena saavutas väga tubli teise koha. Enne seda aga rahvusvahelisel jooksukrossil Genfis tuli ta kolmandaks. Mart Vilt hakkas tegelema kergejõustikuga alles sõjaväes. Pärast sõjaväes teenimist jätkas treeninguid iseseisvalt Jõhvi lähistel metsatukkades. Kuigi puudus ajakohane staadion ja treenergi, viis Mardi visa tahe ta Nõukogude Liidu parimate sportlaste hulka. Mart Vilt on teise kaevanduse esimene meistersportlane ja seetõttu saab omapärase ratsasõidu mõnusid tunda. Omalt poolt Mart lubab teha kõik, et mitte jääda loorberitele puhkama. Soovime talle suurt edu järgmistel suurvõistustel.